Hello ripengrang, chingni gitalgipa video-na rimchaksoa. Angni bimingko Naijora Sangma minga, dakeming bini bimingko Gravel Sangma minga, dakemingna chinga da·som na·simangna da·o Hindi consonants-ko skiangna am·enga. Ripengrang, angni na·simangna da·alo ra·bagipa subject-de Hindini consonant ong·a. Iakon Bornomala ineba minga, andakeming ian Byanjan Borno ong·a. Ian English-chi consonant minga, Hindi-chi Byanjan Borno minga. Da·o anga na·simangna sulsul mesokangna. Ka, kha, ga, gha, nga. Cha, chha, ja, ja, na. Ta, tha, da, da, na. Ta, tha, na. Ta, tha, da, da, na. Pa, pha, ba, bha, ma. Ya, ra, wa, sha. Inde sha. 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 Ha. Kya. Tra. Gya. Gya. Da·ode anga iako Garochi seanggenchim ong·ode, ka·mao K, A, ka, kha, K, H, A, kha, G, A, ga, G, H, A, gha, nga, ide nga, A, N, G, ang, nga, ide nga. Ch. Ch. Iare ch, ch. Double H. Ch, ch. Ja. Ja. Nia. Ta. T A ta. T H A tha. Ta tha. Da dha. Da, D H A dha. Na, N A na. Ta tha iaba apsan ia. Ta tha da dha na. Pa pha ba. Pa pha ba bha ma. Ya. Ra. Wa. Sha. Sha. Iaba sha. Sha. Ha. Khya. K H Y A khya. Tra. T R A gya. G Y A. Ripengrang, ian ong·a ka, kha, ga, gha, nga. Cha, chha, ja, jha, nya. Ta, tha, da, dha, na. Ta, tha, da, dha, na. Pa, pha, ba, bha, ma. Ya, ra, lo. Ya, ini lo dong, lo-ko golangade. Lo. Ya, ra, lo. L, A. Ya, ra, lo, wa, sha. Sha, sha, ha, khya, tra, gya. Ian ong·a Hindi consonant. Ripengrang, da·alni video-de. Ripengrang, da·alni video-de ian ong·aiaha. Dakeming na·simang video-ko namnikgenchim ong·ode, like ka·bo, comment ka·bo, share ka·bo. Aro chingni gita, chingni video-ko namnikgenchim ong·ode, subscribe ka·eming bell icon-ko sikdepna gualnabe. Nisoenggipa sakantiko mitela.